Matuma tassa oqaatsigut pillugit, oqaatsitta siunissaa pillugit ataatsimeersuarnerup ulluata aappaanut tikilluaqquassi. Neriuppunga qasuersaarluarsimassasusi, sinilluarlusi. Ippassaq ulloq atorparput soqutiginartunik imartoorujussuarnik saqqummiisoqarluni, aammalu saqqummiisoqareermat ualeq atorparsi oqaloqatigiittarfinni arfiniliusuni oqaatsitsinnik nunatsinni atuineq nalilersorlugu aamma oqartoqarsinnaavoq nalilersuinnarnagu isorisassartai immaqa qitiutillugit taanna misissorparsi. Kisianni matuma ataatsimeersuarnerup aallarnerneqarnerani naalakkersuisoq Peter Olsenip aallarniilluni oqaaseqarami, oqaasiini maluginiakkama ilaat uani erseqqissaatigeqqilaarusuppakka. Ima oqarami: Oqaatsigut pillugit inuiaqatigiit kalaallit najoqqutassaqassapput sapinngisamik malikkuminartumik. Najoqqutassat taamaattut kikkut imaluunniit partiit sorliit nunatsinni naalakkersuisuunerat malillugu allanngortiterneqartuassanngillat. Aamma najoqqutassat taamaattut aningaasatigut soqutigisat malillugit allanngortinneqartassanngillat. Taava oqaatigaa neriulluni ataatsimeersuarneq una atorlutigu taamaattunik najoqqutassanik periusissiornermi iluaqutigisinnaasaminnik naalakkersuisut tunineqarumaarlutik imaluunniit naalakkersuisunik sutut suliaqartut naatsorsuutigigakkumi naalakkersuisut sugut kisivit kisiisa tunissanngikkivut kisiannili nunatsinni naalakkersuinik suliaqartut tamaasa najoqqutassaannik tunissagigut. Tassa kommunit ilanngullugit. Aamma taakkua nunatsinni aqutsinermut annertuumik sunniuteqartarmata. Taava ullumikkut pisussat tikinnginneranni ippassaruna immaqa qasunerup nalaani tassami allanik saatassaqarniarnermi Moses Olsenip taalliai anersaama pikialaarneri. Taakkua qupperlugit una taalliaa malugigakku. Ima qulequtsersimavaa uanga tassa. Maani inuunera erniinnaq naajumaarmat aamma. Ullut pingaarfikka killissaqarmatami aamma. Oqarlanga kisinnanga suliama sikkersui takukkit inerittui. Uanga tassa. Ullut atukkakka nuannersoqaqaammi aamma. Qitornakka uku perorluarsimapput aamma. Sikkersui kusanartut kia pilersitarai aperisoq akilara uanga tassa. Ukiut qaangikkat artornartoqarsimapput. Suliat angusat paatsoorneqartaqaat ilaanni. Taamaattoq nakimananga suliama sikkersui tikkuullugit suaarlanga uanga tassa. Kalaalermiaa sapiilluni imminut tatigaluni. Naammassisani pillugit suaarsinnaajuarli uanga tassa. 1993-imi Moses Olsen taamatut allassimavoq. Ilaatigut nikallornartuinnaat samminatsigit aamma taamaattut qiimmaallaataasinnaasut eqqaamasassuagut oqaatsitta pineranni. Taava programmi soorlu takusinnaanngissi imatut isikkoqarpoq, kisianni tassa soorlu oqareersunga Per Langgaard aamma Naaja Nathanielsen Taakkua siulliullutik saqqummiisussanngorput Naa Nathanielsenip piffissanip pissutigalugu saqqummiussassanik siuartikkusummagu. Taannalu akuerisimavarput. Taamaattumik isumaqatigiinnersi naapertorlugu Per Langgaard illit siulliusussaavutit tamatumalu kingorna Naa Nathanielsen. Qanoq sivisutigisut atussagaviuk? Nippappoq. Taava kalaallisuui saqqummersikkumaarpatiga. Aallartinnersuunga. Yes. Okay, goddag, goddag. Ullumi sammisaqarpugut aallaalluinnartumut, allaat oqaatsinut allaatoorlugit, saqqummiumaarpunga massakkut. Så det bliver dansk denne gang, fordi målgruppen er anderledes, og fordi det skal hænge sammen med Najas fremlæggelse. Vi hører, at danskere ikke kan grønlandsk, fordi de er ligeglade med grønlandsk. Det er noget vrøvl. Helt enkelt. Jeg har simpelthen ikke truffet de der mennesker, som ikke gider lære grønlandsk. Men de får ingen chancer. Det er nok det vigtigste at sige. Selvfølgelig er der brodne kar mellem danskerne, det er der alle steder. Men hovedparten af danskere, de kommer til Grønland og vil meget gerne lære grønlandsk. Men det kan de ikke. Og det kan de ikke først og fremmest, fordi sprog lærer man ved at bruge dem. Når man lander i Nuuk, og man lige har lært at sige uanga, så vil enhver grønlænder sige, ja, det er godt, kan du ikke tale dansk? Så er den læring gået sin vej. Og det sker altid. Når jeg går i Brugsen og møder en dame i kassen, som jeg ikke har set før, og taler grønlandsk til hende, med min form for goddag, så svarer hun på dansk. Så er det altså meget, meget svært at lære det her sprog. Og det er nok det vigtigste af alting. Hold godt fast i det. Det er ikke uvilje for langt de fleste. Det er manglende muligheder. Og så er det en strukturel fejl, nemlig at krav om grønlandsk ikke er en betingelse for ansættelse. Snarere tværtimod. Da jeg i 1970 blev ansat første gang i Den Kongelige Grønlandske Handel og spurgte, hvor jeg skulle lære grønlandsk henne, så sagde postinspektør Kaspersen til mig, at glem det. Påtag dig dit ansvar og gå op og lær grønlændere noget dansk. Det var min chef, der sagde det. Og sådan var det for den generation, der kom til Grønland for 50 år siden. Så at vi ikke har lært grønlandsk, det er måske ikke så mærkeligt i virkeligheden. Men der er andre årsager. Læremidlerne til grønlandsk er, undskyld mig, totalt forfejlede. Hver gang Inatsisartut importerer specialister til at lære folk at undervise i grønlandsk, så er det engelsklærere. Så alle vores læremidler, de er inspireret af ELT, English Language Teaching. Og de siger, jamen, du skal bare sige noget. Gå ud på gaden, slå ørerne ud, og så sig en hel masse. Så lærer du engelsk. Det er korrekt. Men du kan ikke lære grønlandsk på den måde, fordi grønlandsk er ikke en flok ord, der står ved siden af hinanden. Der sker en hel masse for at binde skidtet sammen. Og det lærer man ikke af situational approach. Så når man giver det gode råd at bruge sproget, så glemmer man at stille spørgsmålet, er engelsk grønlandsk? Nej, engelsk er ikke grønlandsk. Det kan ikke undervises. Du kan ikke undervise i de to sprog på samme måde. Og den sidste ting, lærerne er helt enkelt ikke veluddannede til at undervise i fremmedsprog. Og hvis de har noget vejledning i fremmedsprog, så er det en engelsklærer, der har undervist dem. Fordi 95 % af den internationale forskning i fremmedsprogstilegnelse handler om engelsk fremmedsprog. Der er næsten ingenting. Jeg mener, havde man snakket med nogle finner eller nogle estere eller nogle tyrkere, så havde verden nok set anderledes ud. Men for os i Skandinavien, der er det bare det engelske, det hele. Så vi tror, vi bare skal gøre som engelsklærerne, og så går det rigtig galt. Fremmedsprog læres nemlig gennem ørerne, det er rigtigt. Men det forudsætter, at man får muligheden for at gøre det. Den bedste læremester, der findes, den bedste måde at lære grønlandsk på, det er at finde en grønlænder, der taler, så man kan forstå, hvad han siger, og så lære af det i virkelighedens verden. Men i et sprog som det grønlandske, hvor alting, selv den simpleste ting, er jo sammensat af 87 endelser og 15 nuigutit, så er der intet, der er forståeligt i begyndelsen. Så det overhovedet at starte den proces, altså den måde, man lærer et sprog på, det er, du hører noget gennem ørerne, du afkoder det et eller andet sted ind i hovedet, og siger, yes, nu har jeg hørt det 20 gange, nu kan jeg, så er jeg klar til det næste. Den proces kommer helt enkelt aldrig i gang på grønlandsk. Så det, det handler om, det er at få skabt et input. I sprogpsykologien taler man om comprehensible input. Og det er comprehensible input, der er læremesteren. Incomprehensible input lærer os ikke noget som helst. Det gør os bare frustrerede og sure og får os til at opgive igen. Vi skal have comprehensible input. Men hvordan laver vi comprehensible input i et sprog, hvor ingenting er comprehensible? Det er simpelthen en udfordring, der vil noget. Jeg har lavet et lille eksempel her. Prøv lige at tænke på det. Hvis en eller anden grønlænder fortæller mig, forestil jer nu, jeg er sådan stort set nyankommen og ved at lære det her sprog, og så er det en, der siger, "Isumaqaruppunga aqqaluaq aasiannut aallassasutit." Og så vil jeg gerne have lov at svare, "Naa, aqqaluaq aatsaat aallassaanga." Prøv lige at tænke, hvor meget der indgår i sådan en simpel lille sætning. I de lærebøger, vi bruger i dag, der står der ord som isumaqarpoq. Der står, at galuarpoq. Der står aqqaluaq aasiat og så videre. Hvis vi har lært alle de der ord, kan vi så forstå, hvad der sker? Nej, det kan vi under ingen omstændigheder. For det første, det er en kæmpe bøf at lære folk, at det hedder isumaqarpoq. Det gør det nemlig ikke. Jeg har haft masser af elever, der vil sige, "Naa, uanga Olemik isumaqarpunngilanga." Fordi de tror, ordet er isumaqarpoq. Det er det jo ikke. Ordet er isumaqa. Så hvis vi skal undervise i sådan hele ord, så er vi nødt til, så skal ind i elevens hoved, der sker der en ekstra proces. Han skal sige, "Okay, jeg har lært isumaqarpoq, så nu skal jeg starte med at pille poq væk, før jeg kan få lov at komme videre." Det var første trin. Undervisningspåført fejl. Det næste er så, at han skal have sat vunga eller bunga på. Nej, han skal have galuar på. Galuar, galuar, galuar. What? Han skal have lært en regel, der siger, at hvis r eller qa følges af et g, så fusionerer det til et og kun et r. Men det er en regel mere, han skal kunne. Og så videre. Han skal finde ud af, hvad det hedder. Asiatimut. Nej, nej. Han skal finde asiak, og så skal han sætte nut på, og huske, at k og n skal blive til to n'er. Asianut. Et cetera, et cetera. Der er et hav af processer, som indgår i overhovedet at kunne afkode isumaqaraluarpunga aqqaluaq aasiannut aallassasutit. Det næste problem. Der er ingen nemme løsninger. Der er ingen quick fix. Vi er nødt til at få noget sprog ind gennem øret, men fylde noget deduktiv viden på. De der grimme begreber, induktiv og deduktiv, altså induktiv naturmetode gennem ørerne bare, uden grammatik, uden forklaring. Og deduktiv, det er eksplicit med forklaringer på. Vi er nødt til at få deduktion og induktion til at gå hånd i hånd. Ellers kommer vi aldrig videre. Hvorfor går det her så galt? Jo, jeg prøver at køre det her lille eksempel på to korpora. I et dansk korpus med 22 millioner ord, der forekommer jeg troede ellers mindst 800 gange for den af ordene, der forekom færrest gange. Jeg forekom 25.000 gange. Ordet isumaqaraluarpunga forekommer i et grønlandsk korpus med 22 millioner ord 99 gange. Så der er meget, meget langt imellem, man hører ordet isumaqaraluarpunga. Og endnu værre går det med aallassasutit. På 22 millioner ord forekommer aallassasutit fire gange. Så troen på, at man bare kan gå ud på gaden og slå ørerne ud og lytte, det er hul i hovedet, det kan ikke lade sig gøre. Vi hører aldrig de ord. Det er noget helt, helt andet, der skal til. Det er en proces, der skal startes ind i hovedet, som kan bygge ordene og få det ud igen. Og det er ikke så nemt, som det lyder. Det vigtigste er, at grønlandsk er ikke engelsk, og det er vi nødt til at acceptere, ellers kommer vi aldrig videre. Siden omkring årtusindskiftet, der har den der hårdnakkede tro på naturmetode og situational approach, den er gået i opløsning, selv i engelskundervisningen. Nu siger man, at hvis der er langt imellem elevens sprog og målsproget, så er du nødt til at smide noget grammatik på. Man siger, at hvis eleverne er højt uddannede, så er du nødt til at smide noget grammatik på, fordi højt uddannede folk, de vil gerne have en forklaring. Så derfor har man opfundet en strategi, som hedder Integrated Focus on Forms. Og det betyder, at du godt nok skal sætte af i input. Men den input skal du hele tiden sikre bliver forstået. Der skal være en meget klar forklaring på det. Så for eksempel, hvis eleverne spørger: "Hvorfor hedder det RSI an, jeg har lært, det hedder mut terminalis hen til bifiderut. Hvorfor hedder det så ikke asiatimut?" Så skal eleven selvfølgelig have at vide, jamen det er fordi, ikke fordi asiat er flertal, det er nemlig også noget vrøvl. Men det er fordi asiat er bøjet, der er en endelse, ligesom kalaallit nunaanni nut. Ental nunaat, men nut, fordi ordet er bøjet. Ligesom asiat, det er bøjet med en flertalsendelse, så nut i stedet for mut. Langt de fleste elever vil få en forvrøvlet forklaring med ental og flertal. Og det er heller ikke godt, for så bliver de også forvirrede. De skal have en eksakt forklaring. Der er en endelse, som hedder pluralis, flertal her, derfor nut i stedet for mut. Og så skal du ikke sætte noget til noget, der er bøjet i forvejen, så du skal finde en grundform og sætte det til. Så fra asiat skal du tilbage til asiek, og så sætte nut på den. Asian nut. Det er eksakte forklaringer, og sådan skal de lyde. Ellers har eleverne ikke en chance. Det er integrated focus on forms. Vi har lidt travlt. Så jeg vil godt lige vise, et forsøg på at få det her til at, for at opfinde den her form for comprehensible input. Her er et lille eksempel, som er bygget til en elev, der har haft 1 time i grønlandsk, som er gået med at lære vedkommende at sige qa og den der slags ting. Og ikke andet. Så er det første, han, hun bliver sat til, fordi nu skal vi så, vedkommende får et grønlandskort, hvor der står 17 ord på. Og så får vedkommende at vide, at der er noget, der hedder ablativ, aallarfilerut, og terminalis, bifilerut, og får reglerne for, hvordan de virker. De her 19 stumper information, 17 navne og to endelser, bliver så proppet ind i en maskine, som bliver sat til at generere de 51 ord, som de her 19 stumper sprog kan lave. Og det, der nu er ideen i det, det er, at eleven Tasiilamit. kan høre. Tasiilamit. Eleven har lært Tasiilaq. Det står på landkortet. Men Tasiilaq kan kun bruges til noget fornuftigt, når han ligesom kan fange det med endelserne på. Og det er det, vi gør her. Det her, det er Tasiilamit. comprehensible input. Han, hun har redskaberne, han har ordet Tasiilaq, han har endelsen mit. Og kan han se, om det er rigtigt ved at klikke på den. Nanortalimmit. Nanortalimmit. Det samme. Læg mærke til det allerførste time, vi snakker om her. Det her, det er meget, meget, meget primitivt. Men ideen er, at de 51 ord, der falder ud af den her, det er randomiseret. Det er ikke et menneske, det er en maskine, der laver det her. Det er ikke et menneske, der har skrevet ordene. Det er et program, der har genereret ordene. Så det her kan gøres enormt stort. Allerede i lektion 5 vil maskinen kunne generere over 1000 sætninger, som eleven kan lytte og træne på. Og alt sammen comprehensible input. Det var her. Lidt senere vil vi få, for eksempel efter i lektion 4, tror jeg det er, der har vi en sætningsgenerator. Og sådan en er aldrig blevet lavet før. Fordi problemet med at lave comprehensible input, det er, hvis en sætning kunne være et objekt og et sted og et verbum, som for eksempel Qaqortumi Aviaja ilinniartippara. Hvorfor kan det så ikke være Illu Qaqortumut ilinniartippara? Nej, det kan det jo ikke. Men hvordan kan vi styre det, at vi ikke laver vrøvlesætninger? Det kan godt lade sig gøre. Det kræver lidt semantik, men det går. Vi har lavet sådan en. Sætningsgeneratorens hemmelighed, vi har nu her, er, at hver gang eleven har lært 10 nye ord, så bliver det vippet ned i en database, som får en semantisk information. Så et ord som aallarpoq eller tikippoq, de kommer med noget semantik, der hedder run eller reach, internationale koder for sådan noget semantik. Og så kan jeg simpelthen lave en regel, der siger, at hvis jeg vil bruge biffilerut eller aallarfilerut, så skal det kun være sammen med verber, som har semantik som reach eller run. Ikke semantik som teach eller be. Men jeg kan godt lave sumifilerut sammen med teach, men ikke sammen med run. Så jeg kan ikke lave en sætning, der hedder, eller generatoren vil ikke acceptere Qaqortumi aallarpunga. Aallarpoq, run, lokalis, går ikke. Men Qaqortumit aallarpunga, yes, den må jeg godt lave. Qaqortumut aallarpunga, yes, det må jeg godt. Qaqortumut ilinniartippara, nej. Qaqortumi ilinniartippara, og så videre. Så for hver lektion bliver den nye viden, eleven får, hældt ned i en database sammen med noget information, som programmet kan bruge til at lave sætninger, som er comprehensible. Og så kan vi starte processen. Fordi ideen er selvfølgelig, hvis eleven kan sige, "Aqagu Qaqortumut aallassaanga", og har hørt den sætning 10 gange, så kan han den. Han forstår den. Han kan også analysere den inde i hovedet, uden at tænke på det. Det er en ubevidst proces, vi snakker om. Så når han så går ud på gaden, og der kommer en og siger, "Aqagu diskomut ilaallunga Qaqortumut aallassaanga", så har han evnen til at fokusere på diskomut ilaallunga. Nå, jeg har været i Grønland for mange år. Saffiittumut ilaallunga. Fordi en stor del af sætningen er fuldt forståelig. Så kan han fokusere på det nye og sige, "Yes, der var en stump læring." Og hvis ikke han forstod det, kan han spørge en om præcis det, han ikke forstod. Fordi det, han har fået gennem øret 50 gange, sidder der jo. Og så kan vi komme videre. Jeg tror, at det her, det rent faktisk er en game changer, vi snakker om nu. Det er nok første gang nogensinde, at vi har været i nærheden af at lave noget, der hedder comprehensible input. Og jeg er så gammel, så jeg tror, at den eneste måde at tilegne sig et sprog, og læg mærke til, at jeg siger tilegne, oqaatit pulatillugit, ilinniarnagit, kisianni pulatillugit. Jeg tilegner mig dem, jeg lærer dem ikke. Hvis du skal tilegne dig et sprog, så det sidder på rygmarven, så du kan bruge det hurtigt nok, så er der kun én vej, og det er comprehensible input. Så hvis ikke vi kan få skovlen under præcis det problem, så kommer vi aldrig videre. Det var mit testamente. Og nu vil jeg gerne overlade ordet til Naja, og hvis nogen har spørgsmål, så var det her foredrag dobbelt så langt, så jeg har masser, hvis nogen er interesseret. Tak. Nå, det er lidt sjovt, at Per talte dansk, fordi jeg er blevet bedt om at tale på engelsk. It's a little strange that Per is speaking Danish and I've been asked to speak English. Jeg ved ikke, om folk helst vil have, at jeg taler dansk eller engelsk. Jeg kan ikke tale det på grønlandsk. Er der nogen bud på, hvad man ønsker? Kalaallisut ungortinneqartariaqassagamik, kalaallisut oqaluttut paasisinnaaniassagamikku. Det vilde er jo, at jeg nok i virkeligheden kan på begge sprog, men jeg tror, jeg prøver at oversætte mine egne noter til dansk, så hvis det er. Sutut nutsilernerpara taava? Ja. Kalaallisut ungortilissuara taamaappoq. Så prøver jeg lige på dansk. Tak for invitationen, og tak for Qujanarsuaq qaaqqusissutissinnut. Aammalu programmimut ilanngullunga ikkutissimagassagit qujanarujussuaq. Når jeg bliver inviteret ud, Maanga aperineqaraangama, tassa nammineerluni apeqqutigineqartarpunga saqqummiissagaangama, soorunalimi suliakkut tunngavigalugit saqqummiisinnaasunga oqarfigineqartarpunga. Taamaattumik eqqumiigilaarpara nammineq inuttut atukkakka peqqutigalugit, qallunaatut oqaaseqarnera peqqutigalugu saqqummiissussanngortinneqarnera eqqumiigilaarlugulu nuannaarutigaara. Tassa soorunami oqaatigisinnaavara tassa uanga assersuutaavunga. Assersuutaavunga uanga. Assersuutaalluarpunga meeqqanik kalaallisut ilinniartitsiniarnermik kukkusumik ingerlatsisartutut. Tassa uanga nammineerlunga psykologimi tassa kalaallit qallunaatut oqaaseqartut pillugit psykologi pillugu ilinniakkat tunngatillugu suliaqarninni tamanna suliarinikuuara kalaallit qallunaatut oqaasillit. Taamani aamma periarfissinneqarsimavunga aamma soorunalimi aamma inuit kinaassusertik aammalu oqaatsitik tunngavigalugit imminut nalilersorneqartarnera pillugu suliarisimavara allaaseralugulu. Det, der skete for mig, var, Taamanikkut uannut pisimasaq tassaavoq, tassa uanga taamani ukioqatikka assigiinngitsut kalaallisut ilikkanngitsoorsimapput. Tassa uanga nammineq isumaqarpunga kalaallit inuiaqatigiinni erseqqinngitsumik politikkeqartoqarnera peqqutigalugu uanga ilikkanngitsoortut ilagivaannga. Taava nunagisanni aamma qallunaatut oqalussinnaallunga piumasaqaateqarfigineqarnanga. Taamaattumik aamma oqaatsit nammineq aamma imaanngilaq uanga maani arlaannaatigulluunniit imminut nalligeqqusaarlunga maaniittunga, taamaattoqanngilaq, atugarissaartorujussuullunga inuuvunga. Tassa oqaatiginiarsarisara tassaavoq. Taamaappoq qanoq ippormi ulluinnaqarluni qallunaatuinnaq oqaaseqarluni. Taamaalluni aamma uanga kalaallit oqaasii qanorlu tusaavakka. Uanga nammineerlunga ilinniakkakka tunngavigalugit suliaqartarpunga. Soorlu aamma oqaluttuaq tamarmi suulluunniit aallarnivigalugu oqaatigisinnaavara inunngorama, Tasiilami inunngorpunga, anaanaga qallunaajuvoq, ataataga kalaaliulluni. Tunumiutut oqalupput, maani tunumiutut, anaanaga tunumiutut oqalukkaangami maani kitaamiuni iluamik tikilluaqqusaanngilaq, iluarineqanngilaq, aamma qallunaatut oqaaseqalerpoq. Taavalu ataataga uanga taamanikkut isumaqarpoq, oqaaseq ataasiinnaq ataasiakkaarlugu ilikkarsinnaagaat arlaannik oqaaseqarsinnaanngitsutut isumaqarnikuuvoq. Taavalu ataatama aalajangersimavaa, qallunaatut oqalukkuma pitsaaneruvoq. Taanna kalaallisut oqallorittorujussuulluni qallunaatut aamma oqallorittorujussuuvoq. Tassa taamanikkut tassa nammineq aalajangersimavaa qallunaatut oqalussasunga. Ukiorpalui Danmarkimeeriarluta Nuummukarpunga, arfineq-marlunnik ukioqarlunga qallunaajaqqanik atualerpunga. Taavalu aamma taamani ukioqarluni soorunalimi taamani ukioqarpunga, qanorluunniit ilinniarsinnaavugut, aamma arfineq-marlunnik ukioqarluta inersimasunut assorujussuaq ataqqinnittarpugut. Tassanilu aamma ila ukiut taamani Taamani ukioqarnerani aamma qanorluunniit ilinniartinneqarsinnaanik ilinniarluarsinnaagaluarpoq. Soormi una aamma kalaallisut ilikkanngitsunga. Taava aamma imaattoqarsinnaavoq. Taamanikkut immikkoortinneqartorujussuupput oqaasillit. Tassa pingmartarfimmi ilaannikkut ilikkartarpunga, kisianni ilikkakka taakkua soorlu kisitsinialeraangatta allanilluunniit atuarnialeraangatta kalaallisut taakkua pingmartarfimmi ilikkakka atorsinnaassanngilakka. Taavalu kalaallisut ilinniarpunga kalaallisut atuartinneqaraangatta. Tassa soorunami taakkua qanorsuaq ilinniartitsiniarsarigaluarput. Aamma ukiut tamaasa ilinniartinniartarpaatigut assigiinngitsutigut. Uanga meeqqatut tassa pikkorissiartunngilanga. Aamma oqaatsit assorujussuaq soqutigigaluarpakka, ilikkarusukkaluarpakka. Kisiannili pikkorissiartunngilanga, ineriartunngilanga. Atorsinnaanagillu. Tassa ila kajumissuseqarunnaarpunga. Immaqa sianiittorujussuusimassuunga. Tuluttut paasisinnaavakka. Franskisut aamma ilikkarsinnaavakka, spaniaminik ilikkarsinnaavakka, kisiannili kalaallit oqaasii ilikkarsinnaanagit. Taava paasinikuunngilara qanoqqissaaq taakkua oqaaseqatigiit ilikkarneqarsinnaanersut. Immaqa aamma kukkulaartumik nammineq uanga immaqa ilinniarsimavakka. Ja, så det var relativt demotiverende. Når jeg så gik ud, Tassa kajumissuseqarunnaarnartorujussuuvoq. Tassa inuiaqatigiinni pivunga, alapernaattuuvunga. Tassa qallunaatut oqaluunneqartartorujussuuvunga. Allat aamma qallunaatut oqaluttarpaannga. Isumaqartarpunga tamanna inussiarnersaarnerusoq. Aammalu uannut ajunngitsumik iliorniarlutik paasisaqaqqullunga aamma qallunaatut oqaluuttaraanga. Aamma isumaqarpungalu aamma paatsoortaraanga kalaallisut oqaluunnanga qallunaatut oqaluuttaraminnga pisariaqartitakka aamma paatsoorneqartarmata. Taamaalilluni uanga isumaqarpunga kalaallisut tusarnaaraangakkit. Kalaallisut oqalussinnaanngikkaluarluni qallunaatut oqaatsit aamma paasisarpagut qanoq isumaqarnersut, oqalussinnaanngikkaluarluni sorpassuit paasinarsinnaapput aamma. Aammalu soorunami tusarnaaqarneratigut tusarnaaginnarlugit aamma qanoq oqaatsit nippai, erinai, qanoq ittuunerit tamarmik paasineqarsinnaassaramik. Ja, så på en eller anden måde, så kom jeg ind i, nå ja, en anden ting, der virkelig, prøv at høre, undrer mig, det er, at når man nu Tassa eqquminngisarsimasara aamma unaavoq tassa, oqaatsinik soqutiginnikkaluarluni inuiaqatigiikkaanni takusinnaavara imaallu qanormita unamita qanoq isumaqarpa? Soorlu politimukarniaruma politiit allaqqavoq. Allagartat illoqarfimmi sumiluunniit tamarmik qallunaatut allaqqasut. Sooruna politikeqanngitsugut sunaluunniit allagartalersuutit kalaallisut allassimassasut. Tamakku ilikkarsinnaagaluarpai. Uanga sumiluunniit angalagaangama aamma oqaatsit takusarpakka nammineq oqaatsit atorlugit allagartalersuisartut. Taamaattumik nammineq aamma ilikkartitsiniaraanni nammineq aamma tamakkua isumagisariaqarput ilikkartinniarunitigut. Uden rigtig at have for alvor forstået det sprog, der trods alt er hovedsproget i mit land. Tassa uanga nunagisanni oqaatsit pingaarnersaat oqalussinnaanagillu inooqataasinnaanera qanoq ippa. Taamaattumik ulluinnarni taama inuuniarninni qanoq uannut sunniuteqarpoq. Tassa apeqqutaasarpoq uanga atuarnersunga imaluunniit tusarnaarnersunga. Tusarnaaraangama tassa sisamat pingaarutseqartut maluginiartarpakka. Tassa oqaatsit ilisarnartut suunerpat. Tassa politikeriulluni nalunngilara isumaqa. Tusarnartarpara. Suni arlaannut oqaatsit aalajangersimasut ilisarisarpakka. Så sunarparujoruju assigiinngitsut, soorlu raajalerinermut ungasisut oqaatsit saqqummerneqaraangata paasisanngilakka. Kisiannili saa, lee, aqagu, tamakku kujuit ippassaq tusagaangakkit ilisarisarpakka. Taava nalusanngilara qanga pisimasut pineqartut, imaluunniit massakkut pisut pineqartut. Taava aamma amerlanerpaartaatigut isiginiartarpara inuit qanoq timikkut pissusilersornersut. Tassa kalaallit oqalukkaangamik aamma timertik assorujuk atortarpaat, imaluunniit kiinartik annertuumik atortarpaat. Tassa aamma takusinnaasarpara tamakkuarpassuit isiginerinnaatigut aamma qanoq isumaqartoqarnersoq paasisinnaasarlugu. Taava naggataatigut aamma oqaatigisinnaavara Nuummiullunga. Ilaannikkoriarluni qallunaatut oqaatsit, oqaasersiat atorneqartartut amerlasuutigut takusarpakka. Taava ila transfer pricingi, sorpassuit oqaatsit atorneqartarput. Taava ilaannikkut ajornartorsiutaasarput. Taava oqaatsit ila imminnut assigiittorujussuit, assigiinngitsut isumaqarsinnaasut atorneqaraangata paatsiveerunnarsinnaasorujussuusarpoq. Taava ilaannikkut eqqarsarsinnaasarlunga ila ilumut paasinerpakka. Tassa nalunngisamik ataasiakkaannguit sukkut tamaasa singullattaarlugit ataatsimoortumik isigalugit paasisaqarniarsarisarpunga. Taava immaqa 70 procent missaa imaluunniit 80 procent missaa immaqa paasisinnaasarpara tamakku ataatsimoortikkaanni. Tassa timmisartumik ilaallugu Norsami oqarfigineqarsinnaavunga ullumi ajoraluartumik sila ajormat utertariaqarpugut. Taava qallunaatut oqarmut. Taava qallunaatut oqaleriallarpoq. Sila alianaattorujussuuvoq piffissaq eqqorlugu apuutissuuvoq. Taava tassuuna uanga paasinnissinnaasara takutippaa qanoq paatsoorsinnaatigalunga. Taamaattumik aamma qanoq ilumoortumik paasineriga paasisinnaassanngilara. Ilaannikkoriarluni killormoqqissaaq paasisarakku. Når jeg så læser, så har jeg meget bedre tid. Atuaraangama paasisinnaasarpara. Taava oqaatsit paasinngisakka toraaraangakkit uanga quppiinnarsinnaasarpara. Taavalu taakkualu ikiorsiullugit ilaannikkoriarlugit oqaaseqatigiit qanoq paasariaqarnersoq paasisinnaasarlugit. Taava inuit ilaasa qanoq timitut atorneraat, kiinartik atorneraat oqalunnerminni ilanngullugit iluaqutigisaasinnaavoq. Aamma tamanna torrallaanerusuaannanngilaq paasinnissinnaaninni. Nammineq uanga kalaallisut, kalaaliullunga qallunaatuinnaq oqaaseqartuullunga inuiaqatigiit avatera qanoq paasissallugu sakkussat assigiinngitsut nammineq atortarikka. Taavalu aamma inuttut nammineq aamma qanoq ippa taava kalaallisut oqalussinnaanani. Tassa marluk pingaaruteqartut oqaatigerusuppakka qanoq misigisimanerlunga. Uanga nammineq atukkakka tunngavigivakka allat sinnerlugit oqarsinnaanngilanga. Tassa siullertut oqaatigisinnaavara soorlu tusaasinnaagaangakkit kalaallisuinnaq oqaluttoqartoq akornanniikkaangama. Tassa unnuk assorujussuaq qasusarpunga. Ataatsimiiffippassuaqarsimaguma kalaallisut oqaluttorpassuit tusaasimagukkit unnuk qasorsuartarpunga. Tassa pissutaavoq. Tassa aamma kalaallisuinnaq oqaaseqartuusut qallunaat oqalukkaangatta qularnanngilaq aamma taamani misigisimasassasut. Tassa qasusarpunga assorujussuaq. Tassa nalinginnaasumik immitsinnut ikiorniartarpugut, ikioqatigiinniartarpugut oqaatsit paasiniarsarinerani. Taavalu aamma ilaannikkoriarlunga assorujussuaq paaserusuttarpara. Nalinginnaannaq asuli pisareersersuutaanaveersaarlunga. Nalunngilara kalaallisut oqalussinnaannginnama. Tassa uanga tarniluulaartuaannarpunga meeraagallaramali. Taavalu uanga oqarfigineqartuaannarpunga meeqqaninngaanniit allanik inersimasuninngaanniit tusagassiortunik politikerinillu allaniillu. Uangalu nammineq aamma ila ilungersuummertarninnit. Nammineq uanga nalunngisinnaasarpara imminut aamma imminut nalilersortuaannassallunga. Ila allat inuit ila naammannginanngitsutut isiginnginniassagaminga. Soorlu qallunaatoorsinnaagaluarlunga paasisinnaavugut. Kisianni aamma misigisimasat tamakkua assigiinngitsuupput soorlu misigisimalaarnartarluni immaqaana sianilaartuusunga paasisinnaanngilluinnarakkit uffa nunaqqatigiusaarlugit. Kisianni paasisinnaavara aamma qallunaat oqaasii qanoq sakkortutigisumik inuiaqatigiinni tatsisimanitsigisut. Politikeriullunga taamani oqalunnera eqqumiiginalaarsinnaavoq. Qallunaat oqalunnera taanna peqqutigalugu inuit ilaasa immaqa iluarisanngilaat. Taava uanga nammineq specialeliara inassuteqatigilaarpara. Taava tassuunaqqullugu isumaqarpunga Per Langgaard oqaatigisaanut attuumassuteqartorujussuuvoq. Taamani Naja Lundilu taamanikkut apeqqutinik arlariinnik assigiinngitsunik apeqquteqarsimavugut innuttaasunik misissuititsilluta. Taamanikkut kalaallit kalaallisut oqaaseqanngitsut pillugit assigiinngitsutigut apersortarsimagatsigit. Taamanikkut paasisimasagut nassaarisagut tassaapput kalaallit qallunaatut oqalussinnaanngitsut, imaluunniit qallunaat kalaallisut oqalussinnaanngitsut, imaluunniit kalaallit kalaallisut oqalussinnaanngitsut, nammineq malugisimavaat aamma misigisimasimallugu qanoq ilungersunartigisoq, ilaqutariit iluanni inuiaqatigiit iluanni, aammalu kissaateqartuupput kalaallisut ilikkarusullutik. Aammalu oqaatsinik avatiminitsoqartusaasaqanngikkaangamik, taava aamma suli ajornarnerulertarpoq. Taava aamma taamaattarpoq nammineq aamma ilitsoqqussaralugu oqaatsit pineqartillugit. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq nammineq oqaatsit, nammineq uagut pigiinnarniarutsigit atortuarnissaat. Aammalu pingaaruteqarpoq sulinitsinnut tunngatillugu aamma oqaatsit atortuarnissaat. Taamaanngippatami oqaatsit pigineqanngippata aamma ineriartornermik peqataatinneqanngitsoortussaagami. Taamaappat taava oqaasersiat kisimik atorneqalissapput. Paasisarpara aamma inuiaqatigiinni oqallinneq. Ataasiakkaajusorujussuupput, Taava uku ataasiakkaanngooq ukua kalaallisut ilinniarusunngitsut, ukunngooq ukua ataasiakkaat peqataarusunngitsumik oqaluttoqartarpoq. Kisianni isumaqarpunga uanga inuiaqatigiinni aaqqissugaanermiittoq. Isumaqarpunga inuit ataasiakkaat kisimiillutik tamanna kivissinnaanngikkaat. Inuit ataasiakkaat ajornartorsiutiginngimmassuk. Inuiaqatigiinni aaqqissugaanermiippoq. Ilikkarusukkaluarpara. Ulloq sapaatip akunnerani 4 timer sulisaqaruma. Taavalu 2 tiimiinnaq kalaallisut ilinniarniartaruma. Ila soorunalimi aamma killeqartorujussuuvoq, ilinniakkakka pissarsiarissutigisinnaassakka. Taamaattumik nammineq susinnaavunga qanoq iliussaguma kalaallisut ilikkarniaruma. Sumimmi aamma ilinniartinneqarsinnaavunga pitsaasumik. Immaqa isumaqarpunga qaangiup 20-eriarlugu immaqa atuarnikuuara. Aamma grammatikkimik pikkorinnerulaalerpunga immaqalaannguaq. Tassa akissutissaqartinngilara naluara. Tassa naggataatigut oqaatiginerusuttara tassaavoq. Tassa oqaatsinik politikkeqarnitsinni ataasiinnarmik oqaaseqartunut imminut sammitinneqartariaqartut isumaqarpunga. Aamma isumaqarpunga misigissutit aallaavigineqassanngilaq. Imatut oqassanngilasi, ilikkarumannginnamiuna ilikkanngitsoq. Kialluunniit ilikkarsinnaavai, taamani oqalunneq qimanneqartariaqartoq. Immaqa ilinniartitsinermut aamma ilinniartitseriaaseq isigineqartariaqartoq isumaqarpunga. Aamma oqaatiginerusuppara nunarsuarmi, tassa uanga nunarsuarmi kisiartaagaluarumaluunniit ataasiinnarmik oqaaseqartuuneq isornartorsiussallugu pinavianngilanga. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq massakkut soorlu uagut ataatsimut isigalugu ajornartorsiutit isiginiassanngilarput. Isumaqarpunga oqaatsigut illuatungereerluta ilinniartitsissutigisariaqaripput. Isumaqarpungalu tamanna pingaartuusoq ajornartorsiutaassooq, uagut nammineq immitsinnut periarfissatut isigiunnaarutta. Allamik oqaasissaqanngilanga, tassa qujanaq. Imaakkamiuna Naja Nathanielsen piffissaqarfiannginnami taamaattumik maaniissinnaanngilaq ulloqeqqanngitsiarnitta nissatta tungaanut. Taamaattumik massakkut apererusukkussigit Peerilu Najalu saqqummiussaanut tunngasumik periarfissaqarpusi 10 minutsit missaanni. Kullak, Camilla, nappaapput, Kuupik Kleist, Kjeld Berthelsen, siulliuvutit. Aap, Peerimullu Najamullu. Naluara, aap. Uanga meeraalluta Ammassivimmi qallunaatut oqaluttoqarpianngitsumi, raatiormi ilaanni qallunaatut oqaluttoqartaraluarpoq aamma fjernsyneqannginnatta. Qallunaatut oqaluttoqarpianngitsumi alliartorpugut. Kisianni Anders anneqarpugut, titartakkani takuneqarsinnaavoq oqaatsit naatunnguit, oqaatsit naatunnguit, kisianni timitaa ersitsit. Qallunaatut ilikkarbasaatigilluarparput taakkua. Ippassaaniinnannguaq aamma qallunaaq Islandimi angalasoq. Qallunaatut oqaluttumik naapitsigami aperivaa qanoq illit ilikkaravit. Anders Andinik ilikkarpunga. Maani kalaallisut pisinnaanngitsut qallunaatuunik oqaluttut. Anders Andinik assingusunik iluaquteqarsimassagaluarpat meeraanerminni. Spørgsmålet var, om man kunne bruge Anders And som læremiddel. Ja, det kan man absolut godt. Oqartoqarsinnaasoq Anders And iluaqutaassanersoq. Illit taamanikkut qallunaatut ilikkaravit Anders Andi. Anders Andi aqqutigalugu qallunaatut ilikkaravit, tassani namminerisami oqaatsit, oqaaseq ilikkarsinnaagakku, oqaaseq taanna tunngavigalugu, taava takuat, meeraanerni tuusinteriarlugu taanna Anders And atuaqattaartarakku, takusinnaavit ilisarisarsinnaava? Ila kalattoorpara oqaaseq atorukku, qasseriarlutit kalattoorpara takussuviuk ilinniaraluarukku. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq qasseriarlutit oqaatsit takusimanerit apeqqutaasorujussuuvoq. Tassa apeqqutaasarpoq oqaatsit ataasiakkaat, oqaasiinnaat ataasiinnarmik isumallit Kalaallit Nunaanni kalaallisut taamaannginnami. Anders Andimik oqaatsit taakku atorneqartut nammineq ataasiakkaaginnarsinnaapput kalaallisut taamaassinnaanngillat. Anything to add, Naja? Taava Camilla? Yes. Nikuissinnarlutit. Aap. Jeg tror ikke, jeg har et konkret spørgsmål, men Qanoruna taama apeqqutissaqanngilanga, kisianni jeg ved, at sprogdebatten er meget følelsesladet, oqaatsit pillugit oqallinneq misigissutsinik attuumassuteqartorujussuuvoq. Uagut soqutigisorujussuuara. Så jeg tænker, om det ikke er på tide, at man Imatut piffissanngunnginnerpa oqassalluni oqaatsit pillugit oqallittoqarnermi ila oqaatsit pillugit oqallittoqartinnermi nunasiaataanerup nalaani pissutsinut aamma taputartuunneqartarnera pillugit ajornartorsiutaannginnerpa? Tassa kina kalaaliua, kina qallunaajua, tassunga attuumassuteqartinneqartarmata. Kinamiuna oqaaseqartuusut kalaallisut? Ila isumaqarpunga Peeri kalaallit pillugit oqaatsit pillugit oqalukkaangami allatut isumaqartarpoq. Taavalu Naja, taava oqaatsit pillugit oqallinneq pineqaraangat illit aallaavigisarpat kalaallit qallunaatuinnaq oqaaseqartut. Taamaattumik ila ukua misigissuserpassuarnik attuumassuteqartarpoq. Inuiaqatigiinni assigiinngitsunik misigineqartarput. Taakku tassaapput ila ilaannikkooriarluni sapilertarluni immaqa ilinniarnassaminnut aammalu massa uffa annertuumik pingaaruteqaraluartut, taakkua ilissinninngaanneersut aamma saqqummiuttanngikkisi. Utaqqilaarit, Camilla oqaaseqareerpat taava Kuupik oqaaseqartussaavoq, Aapia, Anja, Juaaka, Puju. Tassa taakkua aalajangiukkallarpagut, taakkua oqaaseqareerpata taava ingerlaqqissagatta. Naja. Ja, jeg ser det egentlig også primært som en kommentar, men da vi Tassa ilassuteqaannartutut tusaavara, apeqqutaavallaanngilaq. Tassa uanga taamanikkut specialiliorama, taamanikkut aamma ilaannikkooriarluni aperisarsimavugut, sooruna kalaallisut oqalunngitsut. Aammalu taavalu taakkua akissuteqarnerminni oqaatigisimavai, kanngussuttarsimagami kalaallisut ilinniaraluarlutik aamma ilikkarsinnaannginnamik, aammalu soorluli paqumigineqartutut isigineqalerluni, aammalu soorlu uagut taakkua ila ilinniarlugit aqqusarniarnerani paqumisuuteqartarsimavugut assigiinngitsunik kalaallisut oqalussinnaanani. Aammalu uanga aamma taamanikkut aamma tusarsimavara nammineerluta tamanna oqaasertalersinnaasimanngikkaat. Aammalu immaqa peqqutigalugu aamma kalaallisut oqalunngitsoorlutik. Isumaqarpunga aamma sumut oqaluuserineqartariaqartoq. Ilassuteqarniarpit, Per? Naamik. Do you have anything to add, Per? Kuupik Kleist. Kuupik. Arlaannik una takugakku misissuisoqarsimasoq oqaatsinik. Taava kalaallisunngooq oqaatsit nunarsuarmi nalunarnerpaajupput. Taava eqqarsaammerpunga, nå, taamaammat danskit pingaartumik Nuummut tikikkaangamik ilikkarnissaq aperaat. Kisianni danskisut oqalunngitsut allamiut. Nalunngilarput tamatta ilaa. Sukkasoorujussuarmik kalaallisut oqalulersarput paasinnilerlutillu. Taava taanna nunarsuarmi oqaatsit nalunarnersaat taanna taava apeqquserpara. Imaassinnaavoq ilissi arlaannik oqaaseqarsinnaasut tassunga tunngasumik. Taava Naja oqarami, vi er ikke ligeglade. Soqutiginngilarput kalaallisut ilikkarnissaq. Kisianni, der er nogen, der er ligeglade. For eksempel, her på hotellet, nu er vi like, men soorlu maani ila her på hotellet, der er al skiltning næsten. Suna tamarmi qallunaatuinnaq allagartalersugaavoq. Maani hotelimi pisiniarfinni qallunaatuinnangajak allagartalersugaavoq. Uffa inatsisitigut pisussaaffeqarlutik allassimasussaallugu. Tassa taamaattoqarpoq inuit ilaa soqutigisaqanngivissortut. Apeqqutaavallaanngikkaluarpoq. Ja. Ja, tak for spørgsmålet. Qujanaq apeqqummut. Kuupik tassa ilumoorpoq, tassa inuppassuaqarpoq ila kalaallisut kalaallit oqaasii ilikkaruminaattorujussuusut. Tassa isumaqatigivakkit tassa ila kisianni aamma ilikkarneqarsinnaanngitsunngortinneqassanngilaq. Ila tassa nalunartuussinnaasoq, taava allaanerusinnaasoq isumaqanngilaq nalunarnerpaajusoq. Oqaasii allaaneruppat isumaqanngilaq nalunartuusoq, kisianni allatoqqinnaaq ilinniagassaannaavoq. Nalunngilara. Tassa taanna norsk professori taanna oqaatigisimasaa nalunngilara oqaatigisaa sunaanersoq. Tassa nalunngilara soorunami suliarisinnaavarput aammalu tunngaviannik nagguianiit suliarisariaqarparput. Ila nunat allamiut ilikkarsinnaappugut, aap ilumoorpoq, nunat allamiut ilikkarsinnaavaat, soorlu kangiamiorpassuit kalaallisut oqaluttartut tusaasinnaavara. Ila tassa ilikkartartut tusaasarpara. Iluaqutaasinnaavoq aamma nalinginnaani ilikkannginniassammat aamma ilikkartissinnaavaat assigiinngitsunik. Tassa qallunaat ilikkarsinnaanngitsut tassaapput pinngitsaaliissummik ilinniartinniarneqartarmata aallartikkuminaatsissinnaavaat. Tassa isumaqataavunga. Isumaqarpoq assigiinngitsorujussuuvoq maaniipput piffissaq sivikitsuinnarmi maaniillutik immaqa kajumissusaa aamma killeqartorujussuusinnaalluni. Kisianni aamma soorunami kalaallit ilinniarsinnaapput piumaguni. Taamaattumik isumaqarpunga nammineq immitsinnut piumaffiginnitsinniippoq. Soorlu ilaannikkut oqarluni oqaatigisinnaasara soorlu uanga soorlu kalaallisut oqaluinnarnissanut oqarfigineqarsinnaavunga soorlu pisiniarfiliaruma immaqa oqallattarnerusinnaavunga kisiannili sulininni kalaallisut allakkuma allannerlussinnaasarpunga immaqa aamma ulapikkama peqqutigalugu. Kisiannili aamma inuit soorunami naatsorsuutigivaat kalaallisut oqallorinneruvunga allannerminngaanniit. Kisiannili aamma soorlu ila kalaallisut oqalunniarsarigaangama kikkut tamarmik pattaattarpaannga. Kisiannili eqqunngitsumik pigaangama aamma naveersinneqartorujussuusarpunga. Tassa apeqqutaasorujussuusarpoq kina sumi qanoq oqalunnersunga. Pia Abelsen. Ajunngilaq. Ikumavoq. Ja. Ja. I know. Aperilaarnarpakka. I'd like to come with a question. That is about, I'm speaking Greenland. Oqaasima ilaat taarerpaat kuupi siulliit allamiut soorlu ilikkajaanerusartut. Uani aqqunikkut kaavittoqarsimavoq qaqarsuarli palasit ingerlaannangajassuk aamma kalaallisut oqalulertarput. Immaqa ilikkariaaseq alla taakku pisimavaat pinngitsaalisaasimagamik. Aappassaat apeqqutissara malugisimavisiuk ilissi oqaaseq fremmedsprogsunderviser allamiut oqaasinni atuartitsisuuneq. Qangali atorneqarsimagaluarpat immaqa uffa taamanikkut soorlu uagut qallunaatut pinngitsaasut ilinniartitaasugut ilikkarnerusimassagaluartugut aamma killormut qallunaat ilinniartinneqaramik kalaallinninngaanniit ilinniartitsisoq fremmedsprogsunderviseritut allamiut oqaasinni ilinniartitsisutut ilinniarsimasuusaartoq pitsaanerusimassagaluarnerluni. Nalunnginnakku Peri atuartarmik siulliit ilagigaat. Taamanikkut ajornartorsiortorujussuugaat taamaattuunnginnama, taama ilinniarsimasuunnginnama. Naammapput apeqqusiaq paasinarpa? Jeg er meget enig. Isumaqataalluinnarpunga. Abia har selvfølgelig ret. Tassa Pavia, Abia isumaqarpoq. Tassa inuiaqatigiit allanngoriartornerani soorunami assigiinngitsunik allanngoriartortoqartarpoq. Qanga kalaallit qallunaatut ilikkarsinnaasarami. Taamanikkut 20 procentii qallunaajugami. Tassa qallunaarpassuaqarami avatangiisimi. Sumi tamaani qallunaatut oqalukkami. Taamaattoqarunnaarpoq. Taamaattumik qallunaat tuluttullu inuiaqatigiinni maani isumatusaartumik atorneqassappata pingaaruteqarpoq taava kinguaariit kalaallit nammineq qallunaatut ilinniartitsisinnaasut tuluttullu ilinniartitsisinnaasut pisariaqartippagut. Tassa massakkut oqaatsit taakkua nunat allamiut oqaatsit isigineqalerput qallunaat oqaasii. Tassa oqaatsit aappaat isigineerukkiartoramik. Taamaattumik qallunaat pitsaasumik taavalu tuluttut oqaasii pitsaasumik ilinniartinneqassappata pingaaruteqarpoq oqaatsit taakkua ilinniartitsisut taasariaqarput aamma eqqortumik. Pingaaruteqarpoq. Tassa pingaaruteqarpoq. Tassa immikkut nunat allamiut oqaasiitut ilinniartitsisussanik ilinniartitsisariaqarpugut. Ja, jeg tror også måske i den forbindelse vil jeg måske Isumaqarpunga tassa immikkut oqaatigilaassavara tassa qanga kalaallit qallunaallu klassi immikkoortinneqartarput atuartut. Taava massakkut tamanna qimanneqarnikkooriarluni massakkut ataatsimoortinneqartarput. Ilai ataasiinnarmik oqaaseqartarput ilai kalaallisuinnaq imaluunniit qallunaatuinnaq ilaaluunniit tamaasa oqaluuttarai. Taava aamma ilinniartitsisut oqaaseq ataasiinnaq atorlugu ilinniartitsiguni taassuma aappaata oqaasii ataqqinnittoorsinnaasarpaa. Massakkut kikkunnut tamanut ataasiinnarmik ataatsisuinnaq isigineri eqqunngitsuusorivara isumaqarpunga meeqqanut tamanna iluaqutaanerpaajunngitsoq. Kalaallisut allamiut oqaasiittut ilinniartitsisut taasariaqartut. Uanga nammineerlunga ilinniartitsillugu misigisimasara qanga. oqaatigilaarlara. Tassa ilisarnartorujussuupput taakku oqaatigineqartut. Tassa marlunnik oqaaseqartuusut kalaalerpassuit sinittarput ilinniartitsisut qallunaatut oqalukkaangat. Tassa kalaallisut oqaluusernissaat utaqqisarlugu. Taavalu qallunaajaqqat sinilertarput kalaallisut oqaluttoqaleraangat. Iluminni oqaatsit taakkua ataqatigiissinneqanngillat. Aamma torrallaanerunngilaq. Ja. Anja Høne. Jo, jeg vil bare sige mange tak for oplæggene, og også Saqqummiussannik qujanarsuaq. Som jeg tænker, altså, jeg tror, det er rigtig Uanga nammineerlunga oqaatigineqartut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassa oqaatigivarsi akissutissaassuusinnaanersut, qanoq iliortoqarsinnaanersoq kalaallisut ilinniartitsiniaraanni. Ilisarisinnaasarpassuaqarpunga tassani. Tassa meerarpassuit takusinnaasarpagut ullumikkut Danmarkimi immaqa piffissaq nuutsinneqartarsimasarput angajoqqaat pillugit uteraangamillu nammineerlutik pisuussutiginngisaminnik kalaallisut ilikkanngitsoorsimallutik utertarput. Taavalu aamma akissutissarsiortoqartarpoq qanoq isilluni ilikkartoqarsinnaanersoq aammalu sumi atualissanersoq aamma ajornartorsiutaasarluni kalaallisut oqalussinnaannginnerat peqqutigalugu. Taamaattumik periarfissaqarsinnaasariaqaraluarpoq Danmarkimi soorlu kalaallisut aamma oqaasii immikkut ataqqineqarlutik ilinniartitsissutigineqarsinnaasariaqarnera, Kalaallit Nunaat uteqqinnermi aamma inuiattut akuleqqissinnaaneq eqqarsaataasinnaassammat. Neriuppunga saqqummiussinissinni, nuannarutigaara saqqummiussinni akissutissanik oqaaseqarassi. Taava tullinnguuppoq Juaaka, Juaaka Lyberth. Ikuissinnarlutit, Juaaka. Apeqqutissakka apeqqutigineqareermata aperisanngilanga. My questions were already Kisianni una eqqaamaqqulaarusukkaluarpara pissutsit nunatsinni assigiinngitsorujussuummata aamma inoqarfiit inuisa amerlassusaat katitigaanerallu assigiinngitsorujussuummat eqqaamaqqulaaqqullugu. Soorlu Nuuk inuppassuaqarpoq 20.000 sinnerlugu inoqarpugut, innuttaasullu katitigaanerat tassani allaanerujorujorujussuuvoq illoqarfiup annerusut tulliata assersuutissagutta. Sisimiut 5.000-inik inoqarpoq, Ilulissat 5.000-inik inoqarpoq, Qaqortoq immaqa qassinik inoqarpa, ila illoqarfiit arlallit inuit tamarmik Nuummiissinnaagaluarput Nuup inuttungaarmat. Taamaattumik innuttaasut katitigaanerat apeqqutaasorujussuuvoq aamma oqaatsit atorneqarnerinut. Unalu apeqqutiginiagaraluara Kuupiup Aapiallu taareermassuk Kangiamiunik taartakkatta Nuummut nuuttut, illoqarfinnullu allanut aamma nuuttut, imaluunniit suliartortut, kalaallisut oqalorusunnerujussuarmik takutitsisarnerat, tusartitsisarnerallu nuannersoq. Naak kutakkaluarlutik. Taanna malunnarpoq ilinniartinneqarlualaarunik. Aamma integrerernerat, akuliutsinneqarnerat annertusiartorami maani illoqarfimmi meerartaasa atuartinneqarnerat ilaalu ilanngullugu eqqarsaatigalugu. Taamaattumik assigiinngisitaarnerput aamma eqqaamalaaqquara. Qujanaq, Juaaka. Apeqqutaanngimmat akisinnianngilara. Taava Puju. Ja, hallo. 80-ikkunni oqaasiliortunit aamma nunap aqqani aalajangiilertunit suliararput kalaallit nunatsinni nunap aqqisa kalaallisut atuutiliornissaat taanna ajornartorsiutiginagu Danmarkimi suliaqartartut tamakkuninnga suleqatigalugit naammassivarput. Aamma biskoppi suleqatigalugu inuit aqqi kalaallisut soorunalimi ikittuarakisiugaluartut massakkut amerlasoorujussuanngorlugit akuerineqarsinnaanngorput. Massakkut taava taakkua naammassereersimalerigut avannaamioqatigiinni ataatsimiititut maani ataatsimiikkamik taava aamma Ilulissani. Taava apeqqutigivaat sooruna kalaallisut pisiniarfiit ateqanngitsut. Tassa taanna atii piinnarnagit kisianni aamma suliffiit, pisortat suliffiutaat, qallunaatuinnaq allassimasut amerlavallaaqaat. Soorlu namminersornerusut allaffiini Isoratta Kangersuat taama qallunaatuinnangajaat allassimapput. Qaqugu iluarsiniarpaa tamakku? Ja. Isumaqarpunga tassani arlaatigut pikinikkiarissat arlaalluunniit inatsisitigut piumasaqaat tassani atortariaqartoq. Taava taanna ammassiniaraanni. Aamma taamaalilluni imaattoq pisiniarfiit namminersortut tamakkuninnga allagartalersuinermi peqataasinnaanissaat anguniarlugu. Suu, qujanaq Puju. Imaattoq taakkua uterfigeqqittussaavagut pinngitsoorata atsersuisarnermut aammalu allagartalersuisarnermut tunngasut. Kisianni maannakkorpiaqqissaaq Naajakkut Peerillu saqqummiussaat pivarput. Kingulliulluni Kristian oqaaseqarumasoq qarsupiallannikuugakku Kristian Broberg, illit kingulliullutit aperisinnaavatit. Aap, qujanaq. Una uanga assut paaserusutara tassa imaannguatsiarpoq, ullumikkut assigiinngitsutigut sammineqartuartartoq unaana ima oqartoq sumiorpaluutigut eqqarsaatigalugit. Tunumi, imaluunniit Kangiani, Avannaani, Kujataani. Sumiorpaluutit eqqartortillugit kalaallit pissuserisarparput. Sualummik Facebookimi assortuuttorsuulluta. Kinamitaamigooq ajugaassuaq. Taava kingulliullutinngooq oqaasillit ajugaasarput. Oqarputit Naaja. Nuummut nuukkassi ajusaarnaraluartumik tunumiutut ilikkarnissaraluarsi immaqa aamma anaana eqqarsaatigalugu paatsuunngikkuma. Atorneqanngeruttormata oqaatsit taakkua immaqalu illaruaatigineqartarlutik. Taamaatillugit. Isumaqarpit sumiorpaluutit Kalaallit Nunaanni soqutigineqanngippallaartut? Tassa ima paasillugu uanga Qeqertarsuarmiutut inngikassaakka Nuummut piguma illaatigineqalerpata taava higikassak atulissuara. Tassa tunumiut oqaasii sumiorpaluutit illersorniarutsigit illit tamatuminnga misigisaqartutut qanoq ilioqquigit inuppassuit makku maani isersimasut angerlarunik aamma qanoq isummersinnaanersut. Paasinarpa? Ja, for det første, så var det min mor, der talte. Tassa siullermik anaanaga, anaanaga oqaluttuuvoq. Tassa uanga nammineerlunga oqaasilerineq tunngavigalugu nassuiaatissaqanngilanga. Uanga sumiorpalussuit nammineerisamik ajornartorsiutut isiginngilakka. Taava isumaqarneruvunga immaqa ila sumiorpalussuit nammineerisamik ajornartorsiutut isiginngilara. Uanga nammineq isumaqarpunga ilitsoqqussaralugu qallunaatut oqaaseraakka. Ila nammineerlunga soorlu Jyllandimiutuugaluarpata, fynskiugaluarpata, allattuugaluarpataluunniit sumiorpalussuit nammineerisamik ajornartorsiutaangat tamaasa paasisarpakka. Kisiannili una uani oqaatsit ingerlanneqartut, soorlu sumiorpalussuit aallaavigalugu qingasaarneqartarneq aamma akuerineqanngimmat taanna ajornartorsiutaavoq alla. Oqaatsit ilinniarsinnaanissaannut tunngaveqartuunngilaq, isumaqanngilanga taassooq. Ingerlasariaqarpunga. Aamma oqalutsimut qujalaarusuppunga. Qujanaq, Naaja Nathanielsen aamma Per Langgaard saqqummiinissamut. Thank you so much for Per and Naaja for your presentation. Aperinissaanut periarfissiivunga. Thank you. Taakku periarfissat. Imaluunniit Naaja periarfissaqassanngimmat ulloqeqqanngitsiarnitsinni saqqummiisut aperineqarnissaannut. Maannakkut tullinnguulluni saqqummiisussap aatsaaginnaq Christian Brobergip apeqqutaanut tunngasunik imaqartussaavoq. Tassalu Naja Trondhjem qulequtarisussaavaa oqaatsitta sumiorpaluutaasa allattarnermut sunniutaat. Tassanilu saqqummiussassat nassaarissuara Naja. Qujanaq. Tusaavarsinngila. Aappi. Aappi. Ajunngilaq. Aallartiinnassuunga tassa oqaatsitta sumiorpaluutaasa allattarnermut sunniutaat. Imaluunniit immaqa killormut oqaluuserissavakka. Siullermik ilisaritilaassaanga. Tassa Naja Blytman Trondhjemimik ateqarpunga. Ulluinnarni Grønlandske og Arktiske Studier Københavns Universitetimi lektoriuvunga. Grønlandske og Arktiske Studier uani assimi illoqarpoq, Nordatlantisk Bryggimut ilaavoq. Taannalu kalaallit Danmarkimi sinniisoqarfigaat. Tassanilu ataatsimut suleqatigiippugut kisianni uagut Københavns Universitetimi init tredje sali pikaniittoq attartornikuuarput. Tassani aamma ataaniipput Arktisk Institut taavalu angalanissamik aaqqissuisartut filmiliortartullu. Illumi aamma tassani imaattoq atorniartarfeqarpoq. Ima Arktiskimut tunngasunik atuangaaterpassuarnik peqarpoq, kikkunnilluunniit aamma takusarneqarsinnaavoq. Oqartoqartarpoq silarsuarmi atuangaatit amerlanerpaat tassani nassaarineqarsinnaasut. Ilisimatusarnermut tunngasut. Taassuma saniatigut oqaatsinik ilisimatusarfimmi pisortaavunga. Oqaatsinik ilisimatusarfiup logoa aajuna siorna pilersitarput. Tassanilu sulisarpunga atorfimma Danmarkimi 30 procentia atorlugu sulifigisarlugu. Oqaatsinik ilisimatusarfik ilisimatusarfimmi ilisimatuutut misissuisarfiit centerit ilagaat. Uanilu linkimi takuneqarsinnaalluni suunersut suliarisakkagut. Malinnaavigineqarsinnaapput aamma tassuuna. Uanga nammineq Upernavimmiuuvunga, qeqarlaajullunga ukioq ataaseq Danmarkimeeriarlunga, taamanikkut sivisoorujussuarmik atuartinneqartarallaratta atuarpugut. Tassa qeqareertiarninni første prepperpugut Danmarkimi, anden prepperpugut Nuummi, taavalu ukiut pingasut tredje realimi atuarluta. Taassuma kingornatigut aatsaat ilinniarnertuunngorniarfimmi Danmarkimi ilinniarnertuunngorpunga 21-nik ukioqarlunga. Tassa qallunaanngorsaanerup nalaani atuarama qallunaatut annertuumik piginnaaneqalerpunga. Tamannalu ilinniaqqinninni assut iluaqutigisimallugu. Ingammik oqaatsinik ilisimatusarfimmi lingvistikkimi Københavns Universitetimi atuarnera oqaasilerinermut isiginnittaatsimmut assut annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Tassanilu ilisimatusarfimmi oqaatsinik ilinniarninni amigaatigisakka ilinniarnikuullugit. Taakkuunerupput oqaatsit suugaluartulluunniit iluanillusooq isigalugit misissuineq ilinniarakku. Maani ilisimatusarfimmi atuarallarama ilaarpianngilaq taanna. Grønlandsk Arktiske Studiemi ilisimatuutut sulivunga kalaallisut oqaatsinik misissuisarlunga. Aamma tassani kalaallisut ilitsoqqissaarinagu ilinniartitsisuuvunga. Oqartarpugut silarsuarmi kisiartaalluta universitetimi kalaallisut ilitsoqqissaarinagu kandidatinngorfiusinnaasoq. Kisianni oqaatigissavara qallunaat aamma kalaallisut ilinniartut, maani kalaallisut ilinniartutulli ajornartorsiuteqartarput, piginnaasaat ukiut tallimat arfinillit tungaanut ilinniaraluarlutik oqaluppiarsinnaanatik naammassisarput, kisianni paasisinnaasorujussuanngortarput. Oqaatsinik Ilisimatusarfik 2021-mi aallartippoq. Tassanilu anguniakkat pingaarnersaraat kalaallisut oqaatsinik ilinniartitsineq siuarsassallugu. Kiisalu kalaallisut oqaatsinik misissuariaatsit massakkumut atorneqarsimasut pitsanngorsassallugu. Kalaallit isaannit ilinniariaaseq anguniassallugu. Ippassaq Aqqalu Lynge oqalugiarami oqaasiisa ilagaat Inatsisartuni kalaallisuinnaq oqalullutik sulileramik. Aatsaat takusinnaanngorsimallugu politikkikkut suleriaatsit allaanerujussuit atortariaqarlugit paasisimallugu. Tassa qallunaat oqaasiinut pituttorsimajunnaramik aatsaat sulineq allat atortariaqartoq paasisimallugu. Taamatuttaaq kalaallisut oqaatsinik misissueriaatsit isigineqarsinnaapput. Massakkut Ilisimatusarfimmi oqaatsinik Ilisimatusarfiup suliai kalaallisut eqqarsartaatsit aallaavigalugit suliaapput. Tamannalu suliaq arriitsunnguarmik ingerlugu aningaasanaasi killilersuimmata aammali uanga nammineq inuttut ima innarluutilinnut meeraqarlunga qimassinnaanngisannik Danmarkimi najugaqartariaqarnera pissutigalugu maaniissinnaannginnama. Taamaattumik arriitsuararsuarmik ingerlapput. Okay. Ajunnginneruva. Immaqa uanga aalanermut. Okay. Kisianni neriuppunga kalaallisut eqqarsartaatsit aallaavigalugit oqaatsitsinnik misissueriaaseq maani sorlanilluarluni ingerlalerumaartoq. Massakkummi kalaallit oqaatsinik ilisimatuut ikittunnguuvugut, kisianni tassa aallartereerpugut. Oqaatsinik Ilisimatusarfimmi suliagut oqaluttuarilaassavakka. Taakkuli pitinnagit aamma oqarusuppunga kalaallisut ilinniartitsineq Ilisimatusarfimmi ingerlanneqarsimasoq takusinnaanngorparput allanngortariaqartoq. Ilinniariaatsit Europamiut eqqarsartaasiat aallaavigalugu ilinniariaatsit qimallugit nammineq oqaatsitta sannaat ilinniartariaqarpagut. Oqaatigisinnaavaralumi massakkumut Ilisimatusarfimmi ilinniusiat atuussimasut ilinniutigisimasagut kalaallisut oqaaseqanngitsunik suliaasut. Kalaallisut ilitsoqqussarinagu ilinniartitsineq aallaavigalugu sanaajusut ilinniartaratsigit. Soorunalimi oqalussinnaareerluta ilinniakkagut nalunartittarpagut periaatsit kukkusut atorsimagatsigit. Tamannali massakkut allanngortikkiartuaaleratsigu nuannaarlutaasiit ingerlateqqissavarput kaammattuilluta pikkorinnerallutalu. Perorsaariaatsit ukiuni kingullerni atuuttut takutinnikuuaat qunusaarineq naluneraaneq meeqqanut imaluunniit kikkunnut ilinniartunut atugassaanngitsut. Kisianni kaammattuineq, ikorfartuineq, nersualaarinninneq, ilikkagassanillu sukumiisumik nassuiaaneq siumut aallartinnissamut sakkuussaasut. Imaassinnaavoq isumalluarpallaartunga kisianni tuluit oqaasiisa kimittunerujussuanik ersisaarinninneq nuannarinngilluinnarpara. Nunasiaatillit sakkuisa ilagimmassuk. Piviusorli una taarusuppara. Inuiaqatitta oqaatsiminnik oqalussinnaajunnaartarnerinut peqqutaasoq pingaarneq ippassaq taaneqanngitsoq tassaammat taakku ilinniarnerminni oqaatsiminnik atuinissaat inerteqqutaanikuuvoq. Uagulli qallunaat qallunaanut qujassutissaraarput inuit 22-innaat kalaallisut oqaloqqusaanatik peroriartortinneqarsimammata. Sinnerili tassa uagut arlalinnik oqaasilinngorlutik ilinniartinneqarmata uagut tassa kalaallit nakuussutigaarput. Aammattaaq taarusuppara oqaatsit attaveqatigiinnermut sakkuummata paaseqatigiinneq anguniarlugu kukkusumillu oqalunneraaneq oqaatsit allanngoriartornerannik pissuteqarlunilu allamiut oqaasiinik sunnerneqarsimanermut takussutissaammata. Massakkullu oqaluuserissavakka oqaatsinik ilisimatusarfimmi suliagut. Oqaatsinik ilisimatusarfimmi suliniutit massakkut ingerlanneqartut ukuupput, tassa meeqqat atuarfianni kalaallisut atuartitsisunik suleqateqarluni kalaallisut atuartitsinermik qaffassaaneq. Taanna uanga ingerlappara. Anguniarparpullu inaarutaasumik soraarummeernermi angusat qaffassarnissaat. Suliatta aapparivaat sumiorpaluutinik nalunaarsuineq misissuinerlu. Meeqqat atuarfianni massakkut Nuummi Hans Lyngep Atuarfia kiisalu atuarfiit marluk Sisimiuni attaveqarfigilluarpakka. Hans Lyngep Atuarfiani 3.1-iugallartuni ilinniartitsisut kalaallisut ilinniartitseriaatsit pillugit oqaloqatigalugillu ilisimasassanik amigaataannik immersorlugillu isummersortittarpakka ilinniartitsinerminni sakkussaannik tuniorarlugit. Suliniut taanna aktionsforskningimik aallaaveqarpoq. Tassa nammineq ilisimalikkatik aallaavigalugit ilinniartitsinerminni atortussiorsinnaanngortinniarlugit aqqutissiuuttarpakka. Ingerlaannassagutta trin 2-mi ilinniartitsisut aamma trin 3-mi ilinniartitsisut aamma suleqatigisartussaavakka. Taava massakkut sumiorpaluutinut nuussaanga. Suliniutitta aappaa taavarput periarfissaq kingulleq. Taamatut taavarput 2010-mi UNESCO-miit tunumiut taavalu Avanersuarmiut oqaasiisa puiujunnaarnissaannik aarlerisaarutigineqarsimaneri pissutigalugit. Kiisalu puiujunnaanngikkunik kitaamiut oqaasiinut assigujartuinnartussaanerit pissutigalugit. Nalunngilarpummi ullumikkut tunumiut oqaasii kitaamiut oqaasiinik akoorneqarlutillu, ups, akoorneqarlutillu immikkuullarissusaat annikilliartuinnartut. Taamatullu pipput aamma Avanersuarmiut oqaasii. Aappaatigulli illoqarfiit taakku tikikkuminaatsuugamik avataaneersut-nik tikinneqartaraluarlutik oqaatsitit attassinnaavaat iluminni oqaatsitit ullut tamaasa atortarunikkit. Taamaattumik ilimanarpoq Tunumi Avanersuarmilu ineerusuttoqartillugu oqaatsit taakku ukiorpassuit suli atassasut. Suliniuterput Augustinus Fondiminngaanniit aningaasalerneqarnikuuvoq 3,8 million koruuninik. Taakkulu Københavns Universitetip tigummivai. Tassanilu suleqatigiipput Københavns Universitet aamma Ilisimatusarfik taavalu suliaq inaarutaasumik Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu kiisalu Danmarkimi Nationalmuseumimi saqqummersitsinermik kinguneqartussaallutik. Anguniassavarput saqqummersitsinitsinni sumiorpaluutit tuuinnarlugu tusarnaarneqarsinnaalissasut. Soorunalumi sumiorpaluutinut paasissutissat aamma tusarnaarneqarsinnaallutilluunniit atuarneqarsinnaassapput. Manna tikillugu videoliornissaq pilersaarutigigaluaratsigu kisianni suli taanna nalornissutigaarput, kisianni taanna periarfitsialassuuvoq videomik atuineq aamma. Ja, suliniummi Københavns Universitet kiisalu Ilisimatusarfik qanilluinnartumik suleqatigiipput. Suliniullu ulluinnarni allaffeqarpoq oqaatsinik Ilisimatusarfimmiittumi. Suliniummi aqutsisuuvoq qallunaaq Maria Meldgaard, Københavns Universitetimi Sprogforandringscenterimi pisortaq. Institut for Nordiske Sprog, Nordiske Studier og Sprogvidenskab, tassani lektoriuvoq, taavalu Ilisimatusarfimmi adjungeret professoriulluni. Taava uanga oqaatsinik ilisimatuutut tassani sulivunga. Ilisimatusarnitsinnilu ikiortaapput Tikaajaat Christensen, aamma taanna Ilisimatusarfimmi allaffittaatsinni ullut tamaasa naapinneqarsinnaavoq. Aamma Københavnimi suleqatigaagut Maria Møller Udvang, Grønlandske og Arktiske Studiemi adjunktiusoq, studieadjunktiusoq, kiisalu Otto Bocconi Mørch. Taanna studieskolimi kalaallisut ilitsoqqussarinagu ilinniartitsisuuvoq. Ilinniartunik aamma suleqateqarpugut ilinniarnermi saniatigut sulisut. Taakkualu sumiorpaluutaat aallaavigalugit qinertarpugut, sulinitsinni pingaartipparput sumiorpaluutit sunnerpallaarnagit immiussallugit. Tassa uagut kitaamiusut oqalulluta Tunumut imaluunniit Avanersuarmut immiussiartorutta, taava immiussagut uatsinnut paasinarsaarlutik oqaatsitik allanngortilaarlugit oqaluutissagaatigut ilimagaarput. Taamaattumillu piffinni tamani immiussiartorlutik sulisut nammineq sumiorpaluutiginngikkunikku ataatsimik sumiorpaluutilimmik suleqateqartassapput. Taamaalilluni Tikaajaat Nuummiuuvoq, Nuummiunillu sammisaqartussaalluni. Aamma Tikaajaat Tunumiumik ilinniartumik ilaqarluni Tunumut qanittumi immiussiartortussaapput, tassani Tasiilamut Ittoqqortoormiunullu aamma immiussiartussapput. Otto Aasiammiuuvoq, ukiorlu januaarimi Aasiannut immiussiartorpoq. Maria Møller Udvang Uummannarmiuuvoq, taannalu aasaru Uummannamut immiussiartortussaavoq. Camilla, taanngitsooraluarpara Camilla Kleemann Andersen, assittaqanngitsoortikkakku ikaniittoq. Taanna ph.d.-nngorniarnerminut ilanngullugu sumiorpaluutinik immiussisussaavoq Upernavimmiuugami. Upernavimmiut immiutissavaat taassuma. Uanga Upernavimmiuuvunga kisianni Upernavimmiut oqaasia aallutarinerussallugit. Aammali Avanersuarmut ilinniartoq, Avanersuarmioq ilagalugu ukioru immiussiartussaagut. Ilinniartut sulisutta ilaat Kujataamiuuvoq, taannalu Kujataanut immiussiartussalluni. Suliniutitsinni aamma sumiorpaluutinik immiuteriikkanik sanilliussinissaq sammisussaavarput. Tassalu 80-ikkut ingerlanerani sumiorpaluutit Robert Petersenip Pujullu katersorsimasaat kassettebåndiniittut, kassettebåndini immiussat. Taakkua digitaliseerertittussaavagut taavalu tamarmik immaqa tamaasaanngikkaluit kisianni amerlanersaat allattussavagut taassuma saniatigut. Taassumunga siunertaavoq digitalinngortitat tamarmik allattorneqarnissaat taavalu taakku allattukkagut atortorissaarut Praat atorlugu ujarlerfigineqarsinnaanngussapput soorlu uiguut suaq allakkutsigu. Taava nanisinnaalissavarput sumiorpaluutini allani qanoq suaq taaneqartarnersoq. Soorlu kujataamiut suasik imaluunniit suaq atortarpaat imaluunniit tunumiut kajik. Taava massakkut sumiorpaluutit suuneri ippassartussareeraluarigut eqqartulaassavakka. Ja. Sumiorpaluutit qulaaninngaanniit nalunngilagut Avanersuarmiut. Taakkua imminnut qanoq taarpiartarnersut suli naluarput inuusunnerit inuttunnimik taaneqartarnerat qaqutigoornerarpaat kisianni ilisimatuut taakkunannga misissuisimasut tamarmik inuttunnimik taaneqartarnerat taakkartortarpaat. Tamanna pissanganarpoq qanoq apersuinitsinni taaneqartarnersut misissussallugu. Avanersuarmiut oqaasii ippassaq oqaatigineqareersutut Canadami inuktituunut qanipput kisianni kalaallit oqaasiinut qaninnerullutik. Tunumiut marlunnut avinneqarsimapput, tassa Ittoqqortoormiut Tasiilarmiullu. Taakku ukiut 100 avissaaqqanikuugamik. Tassa 1925-mi Ammassalimmiut nuutsinneqarnikuupput Ittoqqortoormiunut taavalu Kitaamiunut ilaartorlugit. Taakkua oqaasiisa allaassutaat assut pissanganarpoq paasiniassallugu. Kitaarmiusut agguarneqartarput Avannaamiut, tassa Upernavimmiut immikkooriarlutik, taava Aasianniit Uummannamut aamma immikkoorlutik. Kitaata Qeqqarmiut Nuummiit Sisimiut tikillugu taakku simuiorpaluutaat allattaatsinnut tunngaviupput. Kujataamiut Paamiuniit Nanortalimmut immikkoorput. Paamiormiusut immikkoorluni Qaqortumiit Nanortalimmut immikkoorluni taavalu Narsaq-Kujalleq aamma immikkoorluni. Suliniutitsinni imaassinnaavoq allaanerusut ukua datataatikka ima qanganisaalaaramik. Tamannartaa tassa misissugassatta annerpaat ilagissavaat. Misissuiffissagut tassaapput Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq, Ilulissat, Nuuk, Nanortalik, Tasiilaq, Ittoqqortoormiit. Taakkua, taakkunanilu apersuissaagut inuit eqimattat, taavalu inuit ataasiakkaat, taavalu inuit piumasut imminnut immiullutik immiunneqassapput. Taakkua ukiui immikkoortippagut nukarliit 15-iniit 20-nik ukiullit, taavalu inersimasut 40-niit 50-inik ukiullit, taavalu utoqqasaat utoqqaallu 60-iniit qummut ukiullit. Taava inuit ataasiakkaat tamarmik minnerpaamik arnat marluk, angutit marluk immiunneqassapput, taavalu eqimattani arnat sisamat, angutillu sisamat, taakkunani immikkoortuni tamani immaqa misissuiffigineqassapput aamma. Aallannginnatsinni immaqa qulakkeereertartussaavagut kikkut, tassami isumaqateqqareerluta kikkut immiunneqassanersut tikikkutta piffissaq atorluarniassagatsigu. Ja. Massakkut sumiorpaluutit immikkuullarissusiisa allattaatsimut sunniutaat imaluunniit sumiorpaluutini nipit assigiinngitsut allattaaseq atorlugu massakkutut isikkoqartillugu allanneqarsinnaanngitsut taakkartussavakka, tassanilu sumiorpaluutini nipit immikkuullarinnerit kisiisa eqqartussavakka. Tamannalu pitinnagu allattaatsitta pinngorneri sivikitsunnguamik oqaaseqarfigilaassavara. Tassa nalunngisatsitut allattaasitoqaq Kleinschmidtip suliarivaa 1851-imi saqqummersitsigami, taavalu 1851-ip kingornani kalaallisut standardsprogitut imaluunniit kalaallisut ilinniartitsinerni tamani, sumiorpaluutini tamani ilinniartitsissutigineqalerpoq. Kleinschmidtip nammineq kalaallisut oqaluttuuvoq. Kisiannili taamanikkulli oqaatsinik isiginnittaaseq attassimavaa, tassalu oqaatsitta allamiunik oqaatigilluarneqarnissaa pingaartikkamiuk ersiutini I putulik taavalu U ammalortoq, Ærip qaallu saavaniittartoq, taanna ilanngussimavaa, pilersissimavaa. Tamannalu allattaasitaami aamma ingerlateqqinneqaannarpoq. Ullumikkullu atuulluni. Allattaaserput nipittunngavigalugu allattaasiugaluarluni aamma nalunaquteqarpoq, taakkulu sumiorpaluutit aallaavigalugit tunngavilersussavakka Avanersuarmiut aallarniutigalugit. Ja. Aap. Piffissaarutilerpunga. Imaattoq. Ja. Una. Okay. Avanersuarmiut immikkoorutigivaat tassa Canadamiunut qaninnerugamik taavalu soorlu oqaluinnarniuk poqqiunani toqqimik aamma taasarpaat. Allannermi pingaarnerpaajupput SCH-nngortittaramikku huli ahu. Taavalu aamma maluginiarneqarsinnaalluni oqaatsip naanerani T-usussaagaluaq erninngortinneqartarpoq. Aamma P-usussaagaluaq M-inngortinneqarsinnaalluni. S-it marluusussaagaangamik S-iinnartut imaattorneq taaneqartarput. Qanga G-erserisarput massakkut F-imik taasarpaat. Taava torlummi uninnermik atuipput soorlu qaavik, uani uagut atunngisarput atorpaat. Illi DD-nngortittarpaat aamma taanna, taavalu ersiutit aagussimanngitsut soorlu naukkut atorlugit. UA AA-nngorsinnaavoq soorlu makkaa, makkua. Taavalu UU I-nngorsinnaalluni hooq, hioq, taamanna oqartoqarsinnaalluni. Avanersuarmiut oqaasiini allannermi ajornartorsiutaanerpaapput HD-lu allattaatitsinni ilaannginnamik, taamaallaat oqaasersiani H atorneqartarpoq. Kisianni aamma taanna torlummi unittarneq immikkuullarissusaat taanna ajornakusoorpoq allattaatitsinnut ikkutissallugu. Taava I-dialektit tassa ima Robert Petersenip 1986-imi allaaserinikuuaa I-dialektit ersanganerit, tunernik naapitsinermik kinguneqarsimasut. Taakkua 2012-imi Kujallersuimmik uppernarsarneqarpoq. Taassumalu Attakku Siup imaluunniit arkæologip uppernarsarpaa, Avanersuup, tassami tappikani Thule avannaani ataatsimooqatigiissimasut kisianni akulerunnatik. Kisianni taassuma kingunerisimavaa taakkunani sumiorpaluutini U-p I-nngortittarnera. Tassalu taamaappoq Tunumi, Kujataani, Tunumiut uanga Avanersuaq, Tunukkoorlutik Ammassalimmukarsimapput, taavalu Kujataamiut Tunup Kujataaniittut naapikkamikkit Kujataamiut pilersissimavaat. Taava 1600 naalerneranni taakkua kisinngorutut Upernavimmut nuussimapput. Taavalu Upernavimmiut aamma I-dialektiullutik. Taakkua naatsunnguamik imaattulaarpakka. Ersanganeq oqaatigineqartarpoq, taanermi siullermi allanngorneq ajorpoq, suna qulaa. Qarlormiup kingorna aput immuk, taavalu taaneq siulleq ooqarpat tullia aamma ooqartuaannartussaavoq, unnugu putu. Sumiorpaluutini taakkunani Tunumiut, Kujataamiut, Upernavimmiullu sisamaannik ima assigiinngitsunik aamma inatsiseqarput. Kisianni tassa inuk inimmik taasarpaat Upernavimmi Kujataanilu taavalu Tunumi iik. Upernavimmi U-p I-nngortittarnera ajornartorsiutaavoq, TI taavalu TU, TI-mik DI-millu taaneqartarmata. Soorlu aterpoq, aterpoq taamaattarpugut, kisianni aterpoq. TU-jusimagaangat taamatut taasarparput tikittoq. Taanna allattarnermut ajornartorsiutit minnersarigaluaraat kisianni D-p ilaannginnerata ajornartorsiortittarpaatigut. Kujataani TU T-nngortissimavaat soorlu tiiterfik, tuujusussaagaluaq, taakkua assigiikannilerlutik taavalu tikeq taakkua tiiterfillu assigiikannersumik ima allanneqartarlutik. Taavalu aamma ajornartorsiutit ilagivaat ersiutit marluk kingornanni aapperserissat ataasiinnanngortarneri aamma taanna kukkunernut ilaasartorujussuuvoq. I-dialektini aamma aappersarissat nilaalasut misaqqasunngortinneqartarput, soorlu FF PP-nngortarpoq sinippik, taavalu KK-nngortarluni naakka, taavalu QQ-nngortarluni aqqaa. Taava aamma G-inngortittarparput inga, taavalu eeri nga, taamatut taallugu meerngaq, meeraasussaagaluaq. Taanna Upernavimmi Tunumilu atuunnerupput taanna kingulleq. Tunumiusut taakkua ajornartorsiornerujussuupput, misaqqasut nilaalasunngortarput ukua, TKQ, LGR-inngortaramik pilu, pilerarpoq, tungaq, qanoruna, naguaq, tarivaq, perippoq. Taakkua allaassutigisorujussuuaat aamma. Taavalu nilaalasut takisuut aamma misaqqasunngortarlutik. Tassani ilassutigisinnaavarput illi TT-tut taaneqartarmata itteq. Taava nalunngilarput tunumiut oqaatsini allani atuisut. Kissaviarsuk, nappalakitseq. Taava taakkua eqqarsaatigigaanni meeqqat atuarnialerlaat allannermik ilinniarnerminni ajornartorsiutigissavaat nalunanngilluinnarpoq. Soorlu assiliaq ameq takugunikku kalaallisut ilinniartussaallugu, taava namminneq niaqquminni uu pigigamikku, taava qanoq ilillugu ilikkassavat, sivisuunermik ilinniartussaavaat. Taava avannaamiut G-mik N-inngortitsisarput, igalaaq, angiut takullugu, taavalu TT-nngortittarpaat aattaat, taavalu ugaq, uaq, tuluaq, taamatut oqartarlutik. Taakkua allattaatsitsinni nipit ilaammata ajornartorsiutaavallaanngikkaluarput, kisianni G-p N-iusussaannginnera uiguutini ilinniarneqarsinnaavoq. Kisianni nagguiit immikkut ittut aatsaarluinnaq takugaanni G-iussanersoq N-iussanersorluunniit naatsorsorsinnaanngilarput. Taamaallaat N-iutittaratsigit. Taava kitaamiut utertartarnerat Birgitte Jakobsenip misissuiffiginikuuaa. Tassanilu utertarnermi I tornilik, taavalu I putulik, taavalu U ammasoq, U ammalortoq. Taakkua kukkuneqarnerpaanut ilaapput. Kisianni aamma soorlu ammalortuusussaagaluit aappaa atorpaat, kisianni aamma takuneqartarpoq U-jusussaagaluaq, ammasuusussaagaluaq ammalortunngortinneqartoq. Taakkunani aamma misissuinermi takutinneqarpoq Eerip kingornani aapperserissap ataasiinnaasarnera ajornartorsiutaasoq, soorlu amerlasoorujuit mersorpoq, B-t marlunngortittoortarpaat. Taannalu aamma oqaatsini ilinniartitsitsinni allamiut kalaallisut ilinniartikkaangatsigit pinngitsoorata P-nnguaq mikisoq ikkuttarparput, paasitinniarlugu takisuujusut taakkua marluk. Ja. Taava T-t marluugaangata aap U-llu siornani tamarmik marluusarput, kisianni I-p siornani tamatigut S-eqartussaavoq. Tassani aamma kukkusaqartartorujussuusarput oqaatsit S-ilernagit, masatsinnagit, taavalu S-eqartussaanngitsut aamma S-ilertoortarlugit. Taava uani takutipallassavara Qaqortumi ilinniartup sumiorpaluutini taavalu allannermik kukkunerpassui sungaartut allannermut tunngasuupput aappaluttut sumiorpaluutinut tunngasuupput. Tassani takuneqarsinnaavoq ima aat marluk imaluunniit qanormaanna ersiutit marluk takisuut kingornanni taanna aappersarissanik naalisaasarneq Isikkanik marloriarlugu atorneqarsimavoq aammalu. Taava Iip uujusussaagaluarluni aamma I-nngortittoornera isikkanileriarluni qasilluni. Taavalu TS T-ginnaasussaagaluaq aamma taanna kukkusaqattaarneqarsimavoq. Taava massakkut naggataarutiginnissavara, misilitsitsinermi tamakku kukkunertut taaneqartarnersut, taaneqartartut utertarnerlunnermut tunngassuusinnaapput. Kisianni aamma sumiorpaluutit atorlugit allannerit kukkunertut isigineqartarnerpat. Kukkunerit suli amerlanerussammata sumiorpaluutitik ilannguttooraangamikkit. Taamaattumik misilitsitsinermi suut uuttorneqartarneri ippassaq aamma taakkartorneqartutut misissorneqarnissaat pisariaqartorujussuuvoq. Taava aamma eqqarsaatigineqartariaqalinnginnerpat allattaatsitta iluarsinissaa sooq tallimanik ersiuteqassaagut niaqqutsinni pingasuinnaasut qallunaat pillugit. Taava Avanersuarmiut torlumminni unitsitsisarnerat qanoq allattassavarput? Allattaatsimut taanna tunngasorujussuuvoq. Taavalu aamma Upernavimmi, Avanersuarmi, Tunumilu tamarmik taakku D-mik, T-unngitsumik atuisarput. Aamma taanna ilanngunneqarsinnaavoq. Qujan. Qujanaq. Naja Trondhjem taamaalilluni saqqummereerpoq. Piffissarput piffissamik malinnaarpianngilaq. Programmerput uniorlugu ingerlavugut. Kisianni unillatsiartariaqarpugut. 5 minutsit unillatsialerpugut. 5 minutsit taakkua ingerlareerpata saqqummiussatut tullernut ingerlajumaarpugut.